Head kolleegid, mul on hästi hea meel jälle välja kuulutada hea kolleegi valimine ja seekord siis aasta 2021 hea kolleeg. Kindlasti suur osa teist nüüd küsib, et mis mõttes jälle hea kolleegi valimine, me ju alles aprillis valisime. Aga me tegime seda sellepärast, et ajad on olnud keerulised, ajad on olnud hektilised ja mulle tundub, et kui me teeme kõik selleks, absoluutselt kõik teeme selleks, et meie elu oleks jälle endine, jälle hea ja turvaline, siis teinekord on vaja mõni väike samm selleks astuda. Ja kui ma ütlesin, et aprillis valisime sellepärast, et eelmine aasta oli meil keeruline, ma ei väida seda, et see aasta ei ole olnud keeruline. On samamoodi olnud raskeid hetki, on rõõmsaid hetki, ja me oleme kõik oma heade kolleegidega neid hetki jaganud. Nii et hakkame siis liikuma selles suunas, et meie head ja turvalised ajad saaks tagasi tulla. Nüüd selle aasta novembris välja kuulutatava hea kolleegi konkurss saab natuke uue näo. Sel aastal muudame meie kategooriaid ja tahame tunnustada võimalikult paljusid oma häid kolleege, sestap oleme juurde lisanud mõned kategooriad, ehk kokku on neid nüüd 7. Ja me tahame tunnustada sel aastal aasta õppijat ja õpitu ellurakendajat. Tahame tunnustada parima leidliku idee tootjat ja elluviijat. Tahame tunnustada kõige leidlikumat toitlustusteenindajat, kes on uute maitsete leiutaja ning parim klientide juhendaja. Tahame tunnustada parimat julgustajat, kliendi arengutoetajat, kogukonnakontakti leidjat. Tahame tunnustada kõige usaldusväärsemat töötajat, kellele raskel ajal võime alati kindlad olla, et ta ulatab abikäe, on toeks nii klientidele kui kolleegidele ja hoiab eestkostjatega head kontakti. Tahame tunnustada parimat tiimitunde loojat. See on kolleeg, kes toetab meid nii vaimselt kui ka füüsiliselt ja on meie hea meeskonna tundehoidja. Ja minu jaoks eriti oluline ja hästi teretulnud kategooria, mis on tulnud meie töörühma ja meie heade kolleegidega nõu pidades ideena, ja see on tunnustada head juhti. Lisaks tunnustame eraldi ka tugivaldkonna töötajat. Loomulikult ei muutu kategooriate lisandumisel see oluline asi, et hea kolleeg peab vastama kõikidele meie poolt ühiselt aktsepteeritud väärtustele. See on lugupidamisele, austusele, julgustusele ja leidlikkusele. Ja mida ma tahaks veel juurde lisada, et kui ma ütlesin, me tahame võimalikult paljusid kolleege sel aastal tunnustada, siis kõikides nendes kategooriates me valime oma head kolleegid kõikides piirkondades eraldi. Ja sel aastal on veel üks väga oluline uuendus. Me ei kirjuta ette mitte ühtegi reeglit, kuidas te oma häid kolleege valite, vaid iga piirkond otsustab selle ise, kuidas te seda teete. Hoolimata sellest, et me kõik oleme teinud lisapingutusi ja kõik meie kolleegid on hästi tublid ja väga südamega oma tööd teinud, leiame siiski üles kõik need kõige säravamad tähed meie seast.